Okay. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Pintala no ring mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing misterios ning Santo Rosario ning Nuan a Birhen Maria. Misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa ming atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ke ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa ming atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Jesus ko. Ligaya. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring sablang kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo, ing pangadau nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangawala na't pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karin ning aliwa. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, Santang Indu. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud. Panalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king kamatayan na, pangasubli nang mebie kekami, sa Daptan mu sa pu iti king pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Birhen Maria. Dapat naming kamtan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Yan ang papagligtay at sililya ni Madam. Espiritu. Amen. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, mangamenatbus kekami, sisisian mi, mangapagkalangkutan mi, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu, inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman paliwas manga mikasala keka. Nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisian ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi, tatantu na ke mang magkumpisal ampon tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka. Layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Talakad tamu pu. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansingan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan na ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak. Linis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago, layun apangaintuliran mi sana ing samban daka at purian kambe na king ligayang alang kapupusan pa rin banua. Amen. Panalangin aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Dibinung Maestrong i Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a Iglesia, o Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing mal dang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karin karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamu-amu ming aduan, pagkalam mu kekami, dit mu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum da reting kekeng talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayumu mung kalam, at ing maligaya mung lagyu king kekang saup. Patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Amen. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king metung a lugal a ausan dang Getsemani, at i Jesus ngana karing keyang alagad, Lukluk ko pa ken, kabang aku manalangin ku. Kaybat tikino ri Pedro, Santiago, at i Juan, a migmula yang mangablad at bina yang melumbe. Inyang ngana karela, Mabnu kung ikamate ing lungkut a mamuput kening pusu ku. Malakwan ku keti at e ko matudtud. At dinayu yang bagya, migsakab ya king gabun, at penalangin na, nung malyari sana lampas kaya ing oras a ita, ngana, Ibpa ku, apapalyarian mu ngan ing sablang bage, idayu me kanaku ing kalis a iti. Makanyan man aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ing matupad. Migbalik ya at disnan nong matudtud at ngana kang Pedro, Simon, matudtud ka? E mu agyung makipaglame agyang metung mung mang oras? Maglame kayu at manalangin, ba kong e madayig king tuksu. Ing espiritu makasadya ya pin, dapot ing laman maina ya. Meko yang pasibayu at menalangin, at makanyan mu rin ing penalangin na. At misan pa, migbalik ya at disnan nong matudtud. Pablasang pilit lang mipipipiak ding mata ra, at e ra balu nung nanu ing paikibat da kaya. Inyang migbalik yang katlung ukdu, sinabi na karela, Matudtud kayu pa at magpainawa? Ustu na, miras na ing oras. Lawan yu ing Anak ning Tau, mipanganyaya ya karing gamat ding makasalanan. Mibangun kayu, mako tana. O yan, daratang neng magtaksil kanaku. Pamigunam. Panalangin. Kayumu-yumuan ming patulunan a bina nang liguran ning Ginung Mengabus, ika tiki na ka ketang e pasabing kasakitan a delanan na king mula ning Getsemani, king pangaiglip mu kabang manalangin. Iya, tutu ping mang taimtim angga king memilit mipawas yang daya. Ipanigapu mi pu keka king mitmung kababan, king antimo ikang kaybat nitang pangalingat mung metudtud, balu mung inablasan king Ginu, king pamanupad mu king tungkul king kekang pangaapostol, minangga king dinaun mu ing bie mu king uli na. Ikami man sana, makanyan ing daptan mi, agpang king dakal a panaun a sinira mi aldo-aldo king pangatudtud mi, king kekeng pangamulat king bage king yatu. Buklatan mu pu dening mata mi king likwan mung alimbawa, ba ming akilala ing pamikandayu ning dalan a babaltangan mi, king dalan a tiru mu. E ke sa pasayang king kapagalan at pawas nung makarikil mu rin. king ikakayap ning kaladua mi. Layun king uli mu, numabang kami at akayabe mu king kapaynawan a e mapupus karin banua. Amen. Amen. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king bansang Espanya, at niting balayan king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus, mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na, ganap a tepangan, king bamung arapat Espanya ya na ngan maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablasan ing pagal mu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, ban na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus, mantabe kekeng patulunan. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang ninunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sap ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanikapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Annalisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lehman, Santiago family, Juanito Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Bensi and Victor David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marilyn Later, Pablo and Renay Dagyao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, at Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Lacap, Jojo and Jolly Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Narding and Teresing Bautista, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Cart Claren Gozum, Crystal Serrano, Lance and Liam Dizon, Ariet and Roy Lopez, La Arnie and Marvy Dizon, Juliana Parico, Pineda Kapati family, Eileen Garcia, Zenaida and Emerito David, Razel Zane Manabat, Emerson and Ken May David, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Maricar Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, Dimalanta family, Pascual family, Arnold Kayanan, Marciano Tarine, Roberto and Remedios Songco, Francis Gilbert and Marifosa Mahia, Ligaya and Michelle Pauline Dayrit, Avelina Salonga, Efren Anisiete, Veronica Bustos, Romeo Magat, Reynaldo Laico, Joanna Marie Martinez, Lucila Varlis, Vicente and Juanita Regala, Melanie David, Marilyn Bustos, Florentina Yuson, Elfreda David, Marites Ducut, Loides Castro, Ryan and Sheila Gosum, Romel Bansil, Victoria Sibug, Estela Gasa, Heidi Gabriel, Joseph and Orlando Layog, Agna Guanlao, Lucel Yuson, Maricel Espiritu, Lito Yuson, Felia Tarine, Marla and Joel Giao, Noneng and Vangie Torres, Rodriguez family, Manlulu family, Carolina Manava, Rufina Bauge, John Bauge, Nicolas Ocampo, Boy and Aning Tungol, Lito and Edel Pintor, June and Emilu Manuel, G. Cesanos, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson Faith Tungol, Edson and Eloisa Lumanog, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn and Giosa Mendoza, Florencia Di Malanta, George and Ruth Simeon, Bong and Katerina Lagman, Taymay Dongfding, Marshall Simeon, Fel and Rosing Bautista, Jerry and Esperanza Simeon, Susing and Maribek Simeon, Edwin and Margie Pare, Adolfo Garcia, Paul and Jackie Lou Ocampo, Andu and Jos, Renny de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jerry Hinco, Teddy Calma, Auring Tayag, Herminio and Eric Mañalac, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn De Malines, Aro Guanlao, Myla and Romel Gopez, Jana Yavicia Mariel Siason, Lawrence Jans Renz Perez, Gigi Zuniga, Mitzi Simeon, Francis Ocampo, Vicente Gosum, John Aquino, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Chris David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Eddie Lopez, Marvin Musngi, Jennifer Torres, Ricky Lusung, Lita Manarang, Roberto and Ronaldo Alfonso, George David Jr., Dirly Mehani, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Kate Villa, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Leonilo Wenceslay, Orit Obstain, Jordana Mesiti, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Nancy Furigay, Luciano Aguiluz, Zenaida Magpayo, Karina Mendoza, Renato Mendoza, Ernesto Alfonso, Raul Bituin, Wenceslao Cañonero, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan. At ding kaladua da di Medalia, Rene, Hamicar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romeo, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Bernardo, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Rodolfo, Jacinto Jr., Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Fido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregoria, Catalina, Pacifico, Remio, Estrelita, Wilfredo, Agnes, Jacinto Jr., Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Trifonio, Corazon, Dominga, Rufino, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Vernie, Lolita, Sani, Sara, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Virginia, Victor, Vicente, Alodia, Reverend Father Manuel Sobrarinas, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Jose Senior, Simeon, Isabel, Lauriana, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Salvador, Belen, Orlando, Carlos, Benjamin, William Tan, Delfin, Esther, Alfredo, Salvador, Maria, Aurora, Romeo, Alfredo Senior, Josefina, Filomena, Remigio, Froilan, Quintin, Roberto, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Zenaida, Ricardo, Alberto, Aurora Juana, Florentino, Ventura, Victoria, Ramil Senior, Paterno, Marina, Amelia, Bienvenido, Marciana, Jose, Rafi, Ventura, Victoria, Ramil Senior, Paterno, Marina, Amelia, Alberto, Aurora, Juana, Florentino, Espiridon, Clarita, Jelavi Manansala, Charlie Ocampo, Jose, Remedios, Edosi, Telma, Tito, Jenny, Constancia, Teodora, Gevarcio, Roque, Macaria, Rica, Guillermo, Princess, Jesus, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Zenaida. Ipanalangin tala pu king Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud tamu pung manyad pakalulu king Dios para karing mialiwa tang kasalanan at kakulangan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang angeles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning upaya ning kekang Espiritu, kitmuan mu ring pusu mi ning kekang tapat a balayan king kalam ning lugud para king metung at metung. Pakiramdaman mu sana ring panalangin ming yampang para king kekeng kamag-anak at kakaluguran. Pagkaluban mu sanang sikanan king kaisipan at katawan, ban king dalise lugud atuparan da ing kaburian mu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. A reading from the book of the prophet Micah. Hear then what the Lord says. Arise, present your plea before the mountains, and let the hills hear your voice. Hear, O mountains, the plea of the Lord. Pay attention, O foundations of the earth. For the Lord has a plea against his people, and he enters into trial with Israel. O my people, what have I done to you? Or how have I wearied you? Answer me, for I brought you up from the land of Egypt. From the place of slavery I released you. And I sent before you Moses, Aaron, and Miriam. With what shall I come before the Lord and bow before God Most High? Shall I come before him with holocaust, with calves a year old? Will the Lord be pleased with thousands of rams, with myriad streams of oil? Shall I give my firstborn for my crime, the fruit of my body for the sin of my soul? You have been told, O man, what is good and what the Lord requires of you, only to do the right and to love goodness and to walk humbly with your God. Dalit a pakibat. King taung makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ulitan taya pu. Tipunan yu la ring taung tapat, ing balen a makikasundu kambe ning karelang ain sakripisyu, ing banua papasyag na king ing Dios makatuliran ya, ya mismu ing ukum. Pakibat pu. King taung makatuliran, pakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. E ra ka panyabyanan uli ring ain mu, o ring ain a durukulan a parating daraun mu kanaku. Ding kekang lalaking baka, e ku la kailangan, ni metung mang kambing king kekang kawan. Pakibat pu. King taung makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Nanung matulid yung manggit karing kakung kautusan? Ala kong matulid ban ing kasunduan kekayu yang pisabian, uling kekayung tatanggian ing itulid ke ing kekong dalan, at sasakwil pati kakung kautusan. Pakibat pu. King taung makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Daraptan yu yan, at uling e ku bubulad, balayu kalupa yu ku. Dapot ngeni, panyabyanan da ko ngan, ba ko kakung malinawan, mali kekong depatan. Ing ninumang midadawung aing kapasalamatan, aku ing keyang parangalan. Ing ninumang mabibieng makatuliran, kakung tanggap yang kaligtasan. Pakibat pu. King taung makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Saupan mu ku kaku lang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan kakung pibule-bulayan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita, ding mapilan a eskriba at ding mapilan a Pariseo ngarang migsalita, "Maestro, pakitanan yu ke pung metung a tanda? Dapot nganang mekibat Jesus, karok da at keyalan nang Dios a katawan ding tau ning kasalukuyan a panaun. Aduanan yu kung metung a mala? Ala. Ing bukud mung tanda Aduanan yu kung metung a tanda? Ala. Ing bukud mung tanda a miyabie kekayu, wa pin ing tanda na ning propeta Jonas. Nung makananu i Jonas, menatili yang 3 aldo at 3 bengi king dungus ning asan a balyena. Makanyan ya naman manatiling 3 aldo ampon 3 bengi ing Anak ning Tau king lalam ning gabun. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive at parsalanan da kayu, uling ila pepainggulut la karing karelang kasalanan, inyang dimdam deng menaral i Jonas. Sasabian ku kekayu, keti atin pang maygit kang Jonas. King aldo ning pamanukum, ing reynang ibat king mauli, talakad ya at pamarsalanan na kayu. Uling miglakbe ya alus ibat king kasumangid ning yatu, ba yang makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Sasabian ku kekayu, keti man ating metung a mas maygit pa kang Solomon. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a oras pu karing ngang charismatic grupu na atyu keni, na kilalanan tala mapilan kaybat na pu ning homilya deng opisyalis da. Mayap a oras pu kekayu ngan. At pasalamat tamu pu kang Brother Sid Ocampo, taga Milan, Italy, ing memasa king kekatamung first reading. At didinan tala rin pung mayap a oras dening kabalen tamu king Milan, Italy, ampo karing aliwang bansa. Mayap a gatpanapun pu, pati na pu reng tutuki king kekatamung live streaming, sana masalese pu ko pu kabilian karing pibale-bale yu, kayabe da ring kekong familia. Munta ta pung tambing keng homilya. Dening makiramdam king Ginu, minsan a aldo, mekisabi la, "Ginu," ngara, "dinan mu keng tanda, ba keng mas maniwala keka." Manyad lang tanda, manyad lang mala ibat king Ginu, ban kanita nung akit de, ika pin ing Anak ning Dios. Pero tinanggi ya ing Ginu. Sibianan no pa, "Karok yu," ngana, "ala kong Dios katawan. E ku mamie maski nanung tanda kekayu." Tay sinabi na ning Ginu. Ini pu ing mumunang aral. Tandanan ye pu ini. Para king taung maniwala, e na ne kailangan ing nanuman tanda. E ne kailangan ing nanuman tanda ning taung maniwala. Pero ing taung e maniwala, maski dinalan o libung tanda ing pakit mu, e pa rin maniwala. Anya, useless ngana ning Ginu. "Ay, e ku mamie tanda kekayu," ngana. "Uling, mumunang dili, e ko maniwala kanaku. At nung e ko maniwala kanaku, maski nanung tandang pakit ku, e kayu rin maniwala." Tutu pin ita, minakit nong tandang gagawa na, na sinabi na, "Gagawa na, uli na ning demonyu yan, papalual yang demonyu, uling prinsipe na ning demonyu." E la pa rin meniwala. Uling e la talagang bisang maniwala. Alimbawa pu, neng babatikusan da katamu reng aliwang sekta. Ay, sabian ku na, reng iglesia. Itamu kanu pagano tamu, uling sasamban tala reng imahen. Anggang nanung eksplika yu karela na e tala sasamban, parangalan tala, e ko pu manyambut. Uling anggang nang eksplanasyun yu, e la pa rin maniwala. Uling para karela, sasamban tala ring imahen. E la maniwala. Anya na masinting pakibat, yaku potang ating mangutang makanyan, na sasamban tala ring imahen, sabian ku namu, o sige ngaku, nung apalako yu ngan, deng ngang imahen nang Rizal mabilug Pilipinas, makiabe ku keng relihiyon yu. Kaya pu. Basta't apalako yu ngan, deng ngang imahen nang Jose Rizal keti Pilipinas. O sasamban taya i Jose Rizal e. Atin yang imahen, didinan taya pang bulaklak, istung Independence Day. E di, masilab ta ngan impyerno itang Pilipino, o makiabe ku keng relihiyon yu ngaku, istung apalako yu ngan deng ngang imahen nang Jose Rizal. E la pu maniwala. Pero king taung maniwala, anggang e ka mamie tanda, mitmung kababan, maniwala ya keka. Balikan yu pu alimbawa nyang rimayu ampo i tatang yu. Anyang kinasal la, sinabi na waring mayu kang tatang yu, "Hoy, hoy, dinan mu ku pang tanda na e mu ku bugbugan potang miasawa ka ta. Dinan mu ku pang tanda na maging kang responsabling tatang potang miabe ta, no?" Minyad ya waring tanda, minyad yang kasulatan, minyad yang prueba. O ri tatang yu, sinabi na wari kang mayu, "O, bayu da ka dala king altar, dapat pakit mu pa mu, biasa ka maglutu, biasa ka maglinis." Ali, ali. Sapat na karela ing I do. Ita mu ing tanda binie ra. Anyang mirarap la king altar, "I do," nganang mayu, "I do," nganang tatang yu. Sapat na ita para maniwala la king metung at metung at mabibie lang anting miasawa. Parati ya pung eksena ini ing akakit ku keng sine. Ngana ning lalaki keng babai, "Nung talagang kaluguran mu ku, makisiping ka kanaku." Ngana ning lalaki. O, ita ing tanda. "Nung talagang kaluguran mu ku, mabisa ka, makisiping ka kanaku." Makibat ne man ing babai, "Nung talagang kaluguran mu ku, e mu anyaduan ing makisiping ku keka." E? So, ala lang kwenta pu ring tanda. Atyu keng pusu, nung talagang maniwala ka, tanguna mu, sapat na. Anya ngana ning Ginu, karok na ning henerasyun a ini, ala yang Dios katawan, manyad yang tanda, at alang mibie tanda para kaya. Atin waring meteng tinalakad, pepakit ya kekayu, "Hoy, balu mu, tutu ing panwalan tamu, atin pin banua, ikit keng Dios." Atin na? Anggang aku, ala pa e. Ala pa. O reng charismatic, atin nang migsalita talaga kekayu. Nang ing Espiritu mabie ya, gagalo ya kekatamu, ikit ke. Ala. Pero, maniwala tamu. Maniwala tamu keng pusu tamu na ing Ginu tutu ya, ing Anak na tutu ya, at ing Espiritu tutu yang gagalo king bie tamu. Atandanan ku pu anyang ma-ordain ku anting pari. Ma-ordain kung Sabadu, alas 8 ning abak. Ita pung bengi, bayu ku ma-ordain, talagang taimtim kung manalangin king Dios. Metung ing panalangin ku, "Ginu," ngaku, Ma-ordain na ku bukas. Istung me-ordain ku, ala nang urungan ita. Ya na ita. Sige na, Ginu, ngaku. Dinan mu kung tanda na hustu ing desisyun kung magpari. Dinan yu ku pung tanda na hustu ining gagawan ku, na e ku magkamali king bie ku. Dinan mu kung tanda, anggang metung yang rosas manibat banua, metung anghel na ibulung na kanaku, na wa, sige, balaus me, ma-ordain ka, or metung anghel na pakit kanaku. Sige na pu, Ginu, dinan yu kung tanda, dinan yu kung tanda. Milabas ing bengi, e ku metudtud. Pangaabak, bayu ku ma-ordain, mengumpisal ku pu keng parish priest ku. Then, o, milaus na. Anyang ordinasyun, alas 8, megumpisa nang migkanta ring choir. Kanta ring choir, e. At megumpisa na kung magprosesyon keng libutad altar. San Fernando pu ini, Cathedral. At kabang lalakad ku, ngaku, Ginu, dinan mu kung tanda, o, ini na malapit, no? Na hustu ining desisyun ku, na e mu ku paburen, dinan mu kung tanda. Ala pa rin, tahimik ing langit. Anggang nya pung magsakab ku, nung manalbe na kung ordinasyun, magsakab ku, metung mu pu ing anyaduan ku king Ginu. Kabang magkanta la ring choir, ausan do reng anggang santu king banua, Ginu, ngaku, o ini na, e na ku makaurung kanini, please, padalan mu kung tanda. Dinan mu kung tanda. Pero e mekibat ing Dios. Tahimik ya pu ing banua. At kabang makasakab ku pu, balamu ating marimlang hangin, binulung kanaku, at migsalita ya ing Dios. Migsalita ya. At nanung sinabi na kanaku, makanini pu, Nu ko Raul, ngana, metua na ka king seminaryo. Milabas ka seminaryo anggang matudtud ka. Mipasar ka karing klase mu. Milabas king seminaryo anggang ala kang pera. O nanu pang tandang panayan mu kanaku, ngana. E gana-gana, kasuelo mu, milabas ka, masalese, alang maragul a problema, misadsad ka seminaryo. Deta ilang tanda ku keka. Balaku yari na. Kaybat pu ngana pamigsalita, ngeni ngana, ngening ma-ordain ka, ikang mamie tanda kanaku, na maski nang malyari, e ka lumwal king pangapari mu. Ikang kailangan mamie tanda kanaku. Nanggang nang malyari, e mu ku lakwan king pangapari mu. Mibaligtad pu. Mibaligtad. Bandang tauli, ing Dios yang manyad tanda kanaku. Yari no pung magkanta reng choir, makasakab ku pa. Bala da ring tau mipatudtud ku. Dintang itang MC, linele na ku, bagya na kung pildak makanyan. Amsan, talakad na ka ken, yari na. Pero ing kamatutuanan pu, manalangin ku king Ginu. Manalangin ku. At ikayu pu sigurung patutu, sinabi ku king Ginu, Ginu, e ku bitasang lumwal king pangapari. Amen. Den pung grupung maralas, masipag, babie kekatamu. Tanda na ing Dios gagalo ya king bie ra, na ing Dios magsalita ya karela. Wa pin pu deng mialiwang charismatic groups keti king parokya tamu. Ausan taya ngeni ing metung representante na ning konseho, ba da lang ausan ding mialiwang opisyalis da ring kekatamung charismatic groups, deng Hesed, BNP, El Shaddai, Crusaders of the Holy Cross. At talakad la pu potang ausan da kayu. Ngeni pu magmula ing pormal a pamitalaga at pamananggap karing opisyalis ding miyayaliwang organisasyun ning parokya. Ngeni pu magmula ing pormal a pamitalaga karing talapanimuna ning Crusaders of the Holy Face, El Shaddai, Hesed, Charismatic, at Banal na Pag-aaral. King aldo iti matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling benendisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra. Ila ring mepili ban sumuyu king panyulung na ning bie kasalpantayanan. At bie antimong mayap a Kristianu king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista man karing karelang kakulangan antimong tau king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan. Ing pake ra e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miyembru kambe ring mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayung panalangin tala deting tinangu king aus na ning Ginu. Ngeni ausan ku la pung tunggal-tunggal at bala pung mayayaus lumapit la king altar. E na ko pu lalapit, masyadu tang dakal, pota sikit-sikit tamu pu keng, talakad na kayu mu pu keng lugar yu, keng mayaus. Banal na Pag-aaral, deng pung officers da, President Mercedes G. Alfonso, Vice President Jefresito C. Hinco, Secretary Candida M. Miguel, Treasurer Maria T. Rodriguez, Auditor Carolina S. Manava, Liaison Officer Joel D. Torres. Crusaders of the Holy Face of Jesus, President Pacencia G. Sanchez, Vice President Abelina P. Santiago, Secretary Cora O. Mendoza, Treasurer Ligaya T. Deirit, Auditor Betty T. Danganan, at Liaison Officer Zenaida S. Chamson. El Shaddai Officers, President Nora M. Alipio, Vice President Karen M. Avera, Secretary Beth C. Lampa, Treasurer Macren R. Giao, Head Music Ministry Evelyn P. Pajardo, Liaison Officer Marites B. David, Advisor Shoni G. Giao. Hesed Charismatic, President Mauricia T. Tayag, Vice President Candida A. Sharon, Secretary Nasnil C. Parico, Treasurer Connie C. Morga, Healing Ministry Cesar C. Calma, Music Ministry Head Iliana Shane L. Soriano, Advisor Joel T. Montemayor. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, Atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandanan yu na ing kekayung tingwanan a yaus maula ya. Ing obrang kekayung dikilan e para kanaku, e para karing sarili yu, nune para king ikaligaya ning Dios keti king parokya nang Santiago. Ngeni ipasiag yu ing kekayung tangu king kasuyuan, kapamilatan na ning pamagtas yu king wanan yung gamat, at ipatung ye karing pusu yu, tanda ning katapatan at kababan. King balang kutang makibat kayu, opu, tatalaga ku ing sarili ku. Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan ing banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan? Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan na ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu? Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu, ban miras karing milelele, malilili, at malalakuan ing lugud ning Dios? Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Ing Ginung Dios, dala na sana king kaganapan ing malugud nang inumpisan kekayu. Talakad ta ngan pu ngeni at ipanalangin ta la rening kapatad tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan. King pamisundu king tungkulan a kayang gimpanan, memili yang mapilan a maging kasaup na, ban magsilbing asias ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la deting anak mung pinili, ban maging tapat lang talasuyu ning kekang asikan. Ibalabal me karela ing Espiritu Santo, ban ituru na ring dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan. Ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari mu magluid ya at ing parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ngeni pu, palakpakan tala at dinan talang mayap a oras. Malugud talang ganakan ngeni ring intensyon tamu, ring panalangin tamu, ding taung bahagi na ning bie tamu, pati na pu ring dakal a lagyung binasa ta nandin, pati na ring intensyon da ring kekatamung kabalen karing mialiwang bansa. At panalangin tala pu lalung-lalu na iting bansa tamu, ring pakakalulu, ring kewalan obra, reng malulugi, reng masakit, pati na reng manungkulan tamu. At iyabe tala pu karing panalangin tamu deng kapatad tamung mag-birthday, i Luis Ley Rodriguez, Alvin Rodriguez, Tyron Pangilinan, Carmelita Teng, Hanaya Mendoza, Napoleon Salalila, Annalisa Gosum, Nilo Perez, ampo i Prince Glenn Valencia. Kayabe da pu reng Barangay Santa Ines, deng taga Betis king Milan, Italy, ampo pu rening charismatic groups tamu me-indak ngeni. Para pu karing familia da, ring intensyon da, tahimik tala pu ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu Ding sablang bage gewa mu, ing kalikasan, pati ing yatu, pati ing sarili mi, malugud lang tanda ibat keka. Saupan mu kami pu ban ikami man biasa keng mamie tanda ning lugud at pamanyuyu karing kapara ming tau, anti nung makananu nang gewang Jesus kekami, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang isaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakaluluan mu ring kekang kamag-anak at kakaluguran, para karela yampang mi iting sakramentu ning kapurian, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngan dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili, ban king kaligayan at kapamilatan na ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ning Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Kawakasan ning panahun, datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, kawakasan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mung marok king marok. Ibpami atyu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Pasalamatan tala pu ring Barangay Santa Ines, ring El Shaddai, Hesed, BNP, Crusaders of the Holy Face, ampo pu ring kabalen tamu king Milan, Italy, king pamidaun da kaniting banal a misa. Agkatan da ko pung magapunan dening me-indak a officers kaybat na ning misa. Bukas pu ring mantabe, Barangay Santa Ursula, Dalakitan, ampo ring Children of Mary Immaculate, ampo ring kabalen tamu pu king San Diego, California. Ing lamak ngeni, dakal pu salamat karing midaun sardinas, bukas pu canned salmon ing offer tamu pu. So, pasalamatan tala pu ring kamadero, bung abak lang migripak nandin, keng pamie tamu pung lamak a abias ngening daratang a Sabadu, keng fiesta nang Santiago. So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Paganaka ku pu uli kareng kayanakan, 18 years old below, bawal la pa mu pung maglakad, lulwal karing pibale-bale da. At, yeah, maselan pa pu ing sitwasyun tamu. Para pu karing mialiwang kayaduanan tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Ano? Ay! Salamat. Bukas na, bukas na. Salamat pu. Huy! Atyu na ka pala ken! Bisa nga atin abalu pa si King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.